Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole čísla 1. 19 aut. 19 mašín. Ja vže tut. Ja som už tu. Сімнадцять років. 15, 16, 17, 16 студентів. 17 машин. 17 aut. Jedno auto. Одна машина. 3 auta. 3 машины. 5 aut. 5 машин. 17, 18, 19. 17, 18, 19. 15 студентів. 15 студентів. 15 років. 15 років. 17 років. Мені вже 17 років. 15 студентів. 15 студентів. Мені вже 17 років. Мам уж 17 років. Осемнадцять років. Перфектно.